Ahanba Maktada Salai Story Channel gi Mahut Chinjaduna Panthoi Mangang na mayambu Taram na Oksabaga Loinana Ikokno na Kuyumzari Ngasi Sumahau Sagumna Mayam Gidamakta Nungairaba Phunga wari ama Puduna Lakjare Wari asigi mamingna Laina piba Angakpa Lukhrabi masa Wari asibu ibirakpa na Cheng Meetei Hauzik mayam gi mafamda wari asi khudol tamzarage mayam punna taminarasi Langlen angang oiringai matamdagi laitin yamna ningzaba mabung mapau suphabi migi awabada mateng yamna pangzabi ingtapi nupi amani adubu langlen na yamna phadunasu magi aphaba maraibak haiba adumadi magi punsida amukta thengnaraktri Langlena chahi ahum surakpa kanda langlengi mamadu yumlon nabagi yum ama itha thajadana maina chaklakpadagi imung adugi angang ama kannaba hotnabada langlengi mamadu mathoi mangki matam aduda langlengi mapadi konongi lanmi oibana yumda leikhidaba matamni mamana leikhidraba matung chahi olakpada langlengi mapadu kethabi ko binupi ama amuk thirami adubu kethabi hairi binupi ase mabukaya phabi oiramdabana Langlengi mapana yumda leitringai yamna thina tawrami aduga mapana yumda hek leiragana kethabina langlenbu yam luna tawbiba sarami adubu langlendi mama atombina phana phatrabasu ima haiba mingausi kauba phangjabada yamna haraujarami kethabina haiba khudingsu yarami tha kharagi matung kethabisu machanupa ama phangjarami adubu kethabidagi langlena hena maupanipa ama phangjabada aduki matik haraujarami Asumna chahi kharagi matung langlena chahi tara khari helakpa kanda langlengi mapa adu yeknabagi lanmi khara leibak asida changsilakpa thingnaba ningthaugi ya thangdagi chatkhirami aduga langlengi mapa adu yeknaba lanthengnabada thawai su thakhirami mapa na leikhidraba matungdagidi kethabina langlenbu minai amagumna yam thina otbiba thina phubiba tawbirami asumna sum haukhibana chahi kharagi matungdadi Langlenga yamna nungsinajaba chawren kauba konongi lanmi amaga langlenga mama kethabina yada tumina chenduna nupa mayumda langlenga chawrenga du lohonglami adubu lohong nonganbaga chawren konongi pawlaktuna chawren langlenbu hunchiklamlaga konongda chathi adubu kum ama helaba phawbada chawren ado yumda amuk hana halakhidre konongda chatuna hangurabasu chawren yeknabagi makhutta thawai mangkhre aduga Chawrengi asiba masasu thiba khangkhidre hairaklami aduna haujikti chawrengi mamaga mapaga manama base singna langlenbu hingsabini ma laurubadagi masa chawren sikhibani haina thina tawbirami aduna ngasisu chawrengi mamana langlenda sumsina kanduna yam thina phubirami ikai khangdabi icha sabi nangna sok yam nei kai ba khangdi basi karigino ha ai gi isa nupadu Chaba pendadana ai khoi busu sakhi kena ai gi yumsida lady bro nang da chakro nang ni yumsida som lei base ai khoi ki re ne isa nu pa ama nang na chakra basu lei hauri ba isa singa sidi nang on da pizza ning de ne hengchabi ko sai bi masi samjasina kan na phoge dei masi chakro di chalo na yum da han thro hai bani hai ikai khanda bi nang ba mane bong na amuka phurak pa da ima phurakano ima ayo ima ayo ima ayo pabigano ima ibang chawren kare kino nang laibong chik piramlaga latanda sakriba dumo ayam na wari mo ibang ay pasalong walang biyo ayang wari kaya tamatal hay riba nun niya ay sige su napam na talaga siruso Aigi yum dadi ne sibira kanu aduga ne nang nasibada aigi isagi ming papiga nu khangabra aigi isado nang gumbi hingsabi nate chalo phajana hainga sida ne yam thuna jakho aigi yum sidagi ne yam thuna jakho hairi basini nang anam kandana sum leirabadi ne nakhnawdu da ising asawbado haijillaga khatok chasan he nang tawsinnari si yengun he mapiga oro ka taraga aingonda ga khurum lein he hey Aigi isado chaba loiraga tat pat ka tawrakanu ne ai khoina hana nangi maramda khanglam labadi aigi isa chawrenga hingchabi naga kaisu lohonga moin hei nangdi yamna phatabi nupi ni ne nupi nangi haktakta namanga na sikre napasunga na sikre dana
Madu khangdana nama atombiduna nangse thina tawbadagi hendokdana nayumda phawba changhandribanin hei nang amuk han yumda halabadine macha nupadasu sirani khangdana khangabra madu nang khangna khangjinda sadana mi hakena leiriba natro ngai hak leiraga makuboksu manamasu amuk changlaktuna langlenbu masam phoiduna soro tingduna phurami aduga mangak sampaiduna mapanda amuk inthoklami aduna ngasidi langlensu khangma ngamlaktraduna mapuribagi mayumbu nungsina thadoklamlaga mapamda mama atombi ke thabigi manakta halaklami adubu ngasi su mama atombi ke thabina langlenbu yumda changaktanaba thina ngangduna talami maduda ke thabigi masanupa lembana mamada yam sauna kaigino imana iseda matam pumbada thina tawisibo imana yam phate aina piklingeda imana iseda thina tawrubasu ngasidi na sa chawre aduna iseda imana thina tawbu yare ise nungsibe law imungda jangsi yumase isegi su saru yauribani ni je is hey changau na khongdo thang yang thatke aduga ni imagi bunga lemba na se aphabi na chin na tine aine isau khara lang basida isa na ima se phatana ubagi wane ima na langi ba isau sisu na se phatabi da khaktani isa da di ima isau langa moy mi atai da su lang da bani aduga ne isa se chaudri hauji su angang oiri ko taning di ma nang phate lekai na si ma nang phate na roi haini aduga ima ai se angang na trabani chahi tara ka ni pan surabani ise nang ima bu kiro lao imung da sangse aduga ise gi haksang da tariba asokpagi mami singsina kari gi noije ise bu ma mai ni hoina yamna opi rabari che da yamna phubi braba hayo ise iche hilemba ise ka shut audi wahai asi haiduna langlen hi launa kapi maduda lembana sangsinduna machebu themna ba hona jai kaya da tat hairibi nu pino ni ima gi lemba nang nasi gi tat pata thajaga nu ko mana yumsida amu hala ise ima isa bu hatpa lai bani mana bu leibe imung se mi dom sira da bani aduna bu ma bu he poksabi mamasu ngan nasi khredana aduga nangi pa basuni nasi gi hingsa bigi matik mayai chen ba hetman da nasi khriba do law imung da sangsi lemba nasi gi tata isa gi thawai mangba ya ponte mawa ma pure ba phawba lohong ba hek nongan baga nungsi khraba mama mapa imung manung thadok lamlaga yum dagi sakhi baduna adom si khidana yum da halakhi dredana law ima isa imung da sangsi aduga ne yum ase nangi saruk yawde ko nangi na yumdi na pure bagi yum da chalu aina saruk labadi nang ne aigi khutta ne apai pot namana thomdana na thwai du mangani aduna nang yam thuna mafam asidagi sakhro salu isi satpa sukya yaroi jatkisu imanang wani sakho imanang yamna phatab imane khulasida imanang nuksiba mi amata laitabane khulasida imanang bu nuksiba mi amata laite ima nusidabada nasa aisu mi amata nuksidabane imana ba phawbu punba phangdrabane ise lo imudu jangsi imai pema nang se ke thabi en he poksa ba isa ni ko masi pumba mingambi misabi nang la thon ba ngaptani ko taning di ma ise law imudu jangasi kaigina sumang matonda mitok amagum sum leptuna leidubo law imudu jangasi ise gilemba ise yumsida leigena lakpa nati ite yumdi ipuroi bagi yumdane ite di ipo abu udaba kuire amukta ipo agi manakta chaluge haina lakpane hausikti ipo abu ubasu phangle ipo ana mache ibo nungsizaba ningzaba su uba phangle aduna hausikti iche gi thamoi se pele iche gi leba nang na da yektana punsi nuksang na nunghay na layo ko adukane imahabulu na tao malem sida imadagi hen malaitaba ko leba iche ne ipure bagi yamda muhan kharki ko langlena lemba bu nungsina makokta na thaduna thembirami aduga langlen amuk thongalam da thokhirami lemba masina themlamba aroiba wahai kharaduna masina ningamda mapi teithok tuna chakhibado yengduna lehawi aduga mama ke thabi di hanna phawa yengda khai imungda changki somdana langlen ngasidi mamaga mapaga do ningsing kapna asum chakhibana jingkhong amagi sansen phamlapak amada yorami mafam aduda langlen choktharba makhong adu thangba thoktana dom launa tuduna leirami
Langlen mamitagi mapi taba sulepte, machilda ima paaba haina, nason pikna sonba sulepte. Mikup kharagi matungdadi langlengi mataudo sorarel ipana urami, aduga sorarel ipana langlengi pusi wari busu hangkatna yengduna nainarami. Onthokna sunungai kidrida, isagi maraiba kase, mapunsida, aranba taudaba, oidaba wangangjadaba, lai aikhoibu thamoi sengna thajaba, ningjabata natana, migi awabada mateng panglibe, nungsi chanana laiminaba pamjabi isa asibu, asuk thina awaba pibibako, adusu wakhal khanma ngamdaba sa sanna nattaba, taibang mi masen noina. Madu oirabadi, haukhibana haukhrabasu, haujikti sorarel aihakna, langlengidamak karigumba khara taubiba tare. Natraga langlen asibu mapukchel su singi, minungsi su sawi, aduga masak matausu soraren aigi lairembina hena phajaba nate, aduna langlen asibu aigi oina lauksinbirasirane, adubu layam sing asina khangkhrabadi soraren aisi taibang miga nungsi mari thamnei haiduna noknakhiniko, adudi ai hujik kaidausighe. Taibang mi saduna langlengi manakta hana amukta chalugida. Sorarena Maliamda langlengi manakta taibang mi amagi saktam lauduna paitharakpa matamda langlendu jingkhong aduda hauriba upambi amada masada yauriba phi aduna thauri yanduna sijanaba tauduna leirami. Madu ubada sorarena chensinduna langlenbu kanbiduna, karino langlen nangna tauge khalibado madu tahoide phatte ko mado matung manau adugumba phattaba wakhal adu khangana, aduga isana isa khachaba haibasi maral yamna chawi. Hayeng siraba matungda nangi thawai ado lairam lenda su tinda norokta su sanghanda onthok na wana koipai paiduna leigadawribanine. Ado sombu kanano aigi mengna karamna khangbiribano, aduga ngasi aina asi yauna khalaklibase karigino haiba sombu khangbibra. Aibu kari khumdoinone, ai loina khangi, aduga nangi mingsu ai loina khangine, adunabu aina nangbu koithi thiduna nanakta laklibanine. Matau karamna aibu khangbiribano, ainadi sombu khangjade. Hoi nangnabudi ai khanglamdaba yai uramdaba yai, adubune ainadi nangi maramda loina khangi. Langlen nang yamna phabi mabukjel singbi minung shirebi mi oi kana amatagi phattabu wakhal khanjadabi thamoi yamna singbi nupinine, aduga nangdi aikhoibu yamna khoiramjabi ningjabi maraibak thijarabi nupi amasuni. Langlena sorarenda yamunna yenglaga, aikhoibu haibadi karino sombu laira mira, aduga ibu kallaga somda karibu kanagadoribano, aidi siba pame ima pahabagi manakta chaninge, aduna ai thawai amukta laubiyo ai sininge. Langlen lai migi natana aidi nangbu kanbiba nungaiba punsi ama piba lakpani, aduna ai nangi thawai lauba ngamloini. Langlen Langlen nang kaidorage. Langlen sidi wakhal mangduna wanthakridana. Hore Langlen wakhal manglinge asida safagadaba mafam amada puduna phattaba taibang mi sa kaina phawba changba ngamloidaba magi lainaba yum inkhol phajaba ama soraren aina sembiramlage. Asumna soraren lai aduna langlenbu chingkhong adudagi khara lapna puraga langlengi phajaraba heilaina mapung mare phana hauraba inkhol ama semduna inkhol aduda yamna nungsiba yum amasu semduna yum adugi manungda langlenbu pusinduna hiphalami. Langlena hipadu uraga kayada nungsikrabano langlensi. Man horel wakhal tarakpaga sholiba mapangal asi kannanaba lairipa ki hai khara asiga lagi sangom asyangba simaga kona sida haptuna thambirage, aduga ai mana mikap tholakba ngaiduna mapanda kari kari awat apa leibagi haibadu amukta yenglukige. Soraren laiduna mapan tholakpaga thawai loba laidu mafam adwaida koipai paiba urami. Thawai loba lai madi mafam swaida koipai paiduna leibasidi karigino, natraga magi asibu langlengi thawai loba laklibra
Natraga ai bu senaba laklibirane. As onthokni yelidako. Langlen asibu sidanaba. Aduga langlen su aigi oinanaba ai upai ama tawrage he. Wa asi hairamlaga Soraren imungda sangkhirami. Aduga langlengi mabuknungda Soraren laiduna mahai tawduna magi masanupa ama hapsilamlaga Sorarendu thawai loba laidu uhandana tumina amuk paikhatkirami. Aduga mikuk kharagi matungdadi langlen wakhal taraktuna huk haugatlaga kuyeng yenglami. Leiramliba maong mataw aduda langlen ingak sungaklami. Aduga mamangda leiriba Sorarena thambiramba hai kharaga laigi sangomgadu hek ubaga chaningba khaurangba pokladuna tap lauduna sarami. Aduga sangom adusu thaglami. Adugi matung langlengi masa solaba wakhal nungairamdaba mayam adu swailauna mangkhirami. Langlen phamungdagi amukum thaduna mapanda thoklaktuna Soraren laidu thirami. Adubu lai adudi thiba phangdrabasu yum ingkhol phajaba amada langlen leirambaduna langlen hena angakpa ama phaurami. Asumna nongma sum hauki. Adubu langlen haujiksu mabu kanbiramlaga fajaraba nungsiraba lekolgumlaba yum ingkhol amada awatpa leitana thambiramba misak adu kanano haina thijaba. Aduga amuksu masa mathanta misak adu kanano karaidagino mamingna kari kawi haiba wahang asi hangjabasi tawrami. Adubu nongmadi langlen masa nungairaktabadagi langlen khun anakpa ama thiduna lakpada magi poknapam khulduda oina thunglami. Somdana Sorarendu langlengi manakta lakninglabasu lai ataigi jingnaba maong mataw singdu ubada Soraren khangsinnada usinnadana lairei pakta atum leikhirami. Somdana langlen magi khul adu yaubaga aina wana laiba khul asidi aigi khul oiramlabako adudi aibu yumda amu halasirane amu oninglaklene onthokna wakridako adudi ai koksi phi asina khumdana ima amaibi thoinugi mayumda changlaga aigi anabase karino haibado amukta yenglurage. Langlen amaibi thoinugi yumda mamai khumduna tamina changlaklami. Marai bagna thirisu amaibi thoinugi yumda mama atombi ke thabidu mabuk thilli haiduna amaibi thoinuna mangolda yengduna leirami. Mama atombi ke thabidu ubada langlen soilauna chaplepi. Ima sidi sida kaidaramli basano ai kona laage ai selage hai kaigino laaga amuk hange tawribadiya laune haksang nungaitaba ana ayiki oirabadi ima yenge law kithabi nangidi yengba loire chalo mi arhapadagi laise amukta yenge law ibema hangoi ganu hekta imagi nakta phamlu law kaino haisibo aigidi phajani yengsu yengbidana nate karigino haiba aigi puksina su yamna thilisibo hidaka semlaga amata piraklaroi ine thoinwa kethabi nangdi kaisu tawdene nathi bong yawbagi mingonda arema pambun mundana pangsa da sabagi nabuk nabani ne chalo nangi hidaka sembagi matam aingonda leite ayeng man nong matapi ni khangde laidi nai khangde nadi khangde chalo ne mi phaman ge ne ibi manang su la o ne ima thabak tawdo yamna leine o inegi layeng mando hayeng yamla kanda pulak pige ai kai su hat loye ibi manangna namai khumli dubu namai du lai thunga pakpro as onthokna tankreda phibam sisu ai khoi ikai khangdabi langlen hek maladana chango yenguro namai du lai thung paklido ado inia noigi inkolda paliba hawai thrak chinmu bi se zara amata hekige ko namidangi hejang amata lehawdriba amai bi thoinu isau langduna phuk hawgalaga hek pa yaroi ikai khangdabi namik to igi inkolda yenganu thongan yenglaga tumina chakho masigi ikai khangdabi se ara khudingi kaino madi puraga hekta chakhi nang hekta heu namik to ko thoke ngasidi is inedi nabuk yam phatedana o chasare noigi hawai thrakane charu laglu yaba nate masi oiroi ikai khangdabi sidi ibema phamu ado nangbu karina sanungai dabano nate namai du bu kaidawragi phidu lokthok uni nangbo ima thoino aigi mai da naba nati handak marakse oning tawba puksu amuk yamna naba khangdi ima thoino isase yamna nungaite nate nangbu langlelanya khonjel dubu marai bak thijarabi isa langlengi khonjel bu
yamna mankreda sawong sadasu mita anidusu si namaigi phido lauthokni isanupi amaibi thoinuna langlen haina panbaduda thongali yorabi kethabi na tarami aduna kethabi amaibi thoinugi thongal chapleplaga tung handuna yenglei kari langlen haiba mane masi ikai khangdabi langlen soidana oigani adudi ai thongal asida lummaga tamin amti yengkike maram leitana amaibi thoinugi manakta mana mamai khumduna hekta lakpa yaba nate kana khangni amaibi thoinuga maga manaraga aigi yumda but thajila abati aduga karigina thoinu wasina langlengi mabuka tap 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 paidana yenglibasina natraga langlen sibu miro labazalo mawa secret adudi kamaina miro andoiba adu natraga mawa amung nairabazalo nairamni mamai kai yam khangdabini adu su ai dawna aima mi sidabada ai isa su pali doni ontho ikari dai thanda karigino thoinuna langlengi mabuk paiduna yenglaga harauri dia adu langlendi haraudi ne ingangakna leine ma dia ine thoinugi hawai tarak maraksida hawai hekna tage karigino langlen nangna harauge di haidadana ipa pakhali baduna nate nangbu nasa si yawba pamdabra haiwani ima thoino ai satlage ima thoinogi awaman kari oini ai thamjaram lage isagi bu karigi awamano lauroi adongai ko nangi na purebadi luhongba nongan baga ining thawna kaudana konungda chakhibadagi leikhidre haibadaine nate nangbu nupa amada amu nayum palabra haiwani ima thoino ai satlage hai phuk hagot kanun he ihe chatkhre ne nate isa langlen sibu kari tawraba janu ne kanano aigi hawai tharak marak sida leise he ke thabi nang de du noi napa tawribra ha yam tuna tholo ikai khangda bi huran bi masi hui thaji lage de he masi ke thabi ikai khangdagi ini e thoino aigi maong se hawai tharak huran baga mandro ho huran di jara amakhak tang hekpane horen alu anau baga nga ayai baga kangsoi thongge na adu ini thoino ikai khangdabi misabi langlen dubu tha kaya sure ino amaibi thoinu na mamit mana suktok tuna leitum ama khullaga kethabi tamna langai huran bi ikai khangdabi nang da siroi ya hoi ma mai da palamni da is hanagi mai khara thiringai sida mahinga muka silakpagi hena thiringai sida ine thoinu gi leitum sinaga mai da amuk palamabadi ai kari oini o sauran wo ahal thangduda ai langlengi matung inaruge amaibi thoinu majil tumthokduna kethabigi athi bawa kaya ngangduna lehawi aduga kethabidi langlengi matungda tumina inaduna sumchalami adubu langlendi matungda kanana tanari haiba khangdana mayum tamna ipa pakhana mabuk nungda matau karamna angang yawramlibano haiba wakhalda mangduna chalami mikup kharagi matung langlen sorare na piba fajaraba yum aduda changki madu ubada kethabidi punga ngakri kana yumdano mana changkrisibo natte mabu ina kaira khunma nupa amada amuk mawa nairabra haiwani kamai tawne magi ingkholsina is hailai mayam sina phajariba yum sina marasi ama leiriba hainam leinam kase si yomna pairi emi ai magi mayum sida tumina changduna yenge as naksilaga su magi mayum se kalakkai phajai mi yengun hi konthong ka si wa oirasu wa mandi onthong na phajakre lai gi yum ka haina bado sumaina tarum do mali adudi konthong si he ta hanglaga changlage kethabina sarari na piba langlengi yum ingkhol adugi thongalgi konthong adu tap lawn hek paibaga kethabigi haksang yamna naba chaina amaga loinana akiba phawrami aduna kethabina konthong du khangtha thadolaga sor thabet honduna mikup ama leirami aduga amukasu konthong adu hangnaba hotnarami maduda amukasu kethabida akiba phangna chaina ama phawrami maduna kethabi tung handuna chenthoraglaga karino hasikido masibo ithopa yabrane aduga ina asop yamna kiriba sina karigino masigi yumsi aigi oidaba yati aina lawdaba yati adudi ai khunda halaga mi khudingi langlensi chingkhongda khulgi ayaba yawdana yum sajilaga
ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯍꯥꯈꯔꯒ ꯂꯝꯆꯠ ꯅꯥꯏꯗꯕꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯕꯨꯛꯁꯨ ꯀꯪꯉꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥ ꯂꯥꯎꯈꯣꯏ ꯁꯟꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯒꯦ ꯈꯪꯒꯅꯤꯗꯅ ꯅꯪ ꯌꯨꯝ ꯐꯖꯕꯗꯒ ꯂꯩꯗꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯗꯅꯕ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯁꯤꯗ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃꯒ ꯍꯥꯞꯆꯟꯗꯅ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯣꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯁꯦ ꯄꯥꯏꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯕ ꯀꯦꯊꯕꯤ ꯃꯆꯜꯗ ꯀꯂꯛꯄꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯝ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯕꯒ ꯕꯣꯝ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯎꯅ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯁꯤꯟꯅꯗ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯪꯐꯥꯎꯅꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯊꯥꯗꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯊꯥꯗꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯃꯗꯨꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯄꯥꯏꯊꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯤꯔꯣꯜꯂꯣꯟꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯀꯥꯡꯈꯜ ꯆꯩꯈꯣꯛꯇ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯃ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯋꯥꯍꯪ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯪꯖꯗꯨꯅ ꯀꯞꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯕꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗꯗꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯇꯨ ꯏꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯕꯒꯨꯝ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃꯅ ꯊꯦꯡꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯇꯝꯕꯥꯛꯇ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯇꯝꯕꯥꯛꯇ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯥꯏꯊꯔꯛꯂꯒ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯄꯨꯡꯉꯛꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛꯀꯤꯅꯤ ꯈꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯊꯣꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯅꯪꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯟꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯏꯇꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯒꯦꯀꯣ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯇꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯧꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥ ꯑꯃꯅ ꯏꯇꯥꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯊꯋꯥꯏꯁꯦ ꯏꯄꯥ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯔꯩ ꯐꯥꯅ ꯆꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯇꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯊꯋꯥꯏꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯏꯇꯥ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟ ꯏꯄꯥ ꯈꯛꯇꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯈꯪꯂꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯊꯋꯥꯏꯁꯦ ꯄꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤꯒꯦ 이마기 타와이 이사 타와이세 ꯃꯃꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕꯗ ꯅꯣꯛꯂꯤꯁꯤꯗꯤ ꯏꯇꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯃꯥꯅ ꯆꯥ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯨ ꯑꯩ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯍꯩꯔꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯈꯔ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯥꯔꯨꯒꯦꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯀꯦꯊꯕꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯗꯒꯤ ꯅꯥꯕ ꯐꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯦꯊꯕꯤ ꯅꯥꯕ ꯐꯔꯕꯁꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯀꯂꯛ ꯃꯤꯍꯧ ꯆꯥꯎꯕꯗꯤ ꯍꯜꯂꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯁꯪꯁꯪ ꯎꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯂꯦꯝꯕꯗꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯉꯥ ꯈꯔ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯔꯣꯟꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌా ꯐꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯀꯌా ꯃꯩ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯋꯥ ꯂꯥꯍꯧꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯍꯥ ꯑꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯊꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯟ ꯌꯥꯎꯅꯕ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯊꯥꯡ ꯇꯦꯟ ꯄꯥꯏꯕ ꯌꯥꯟꯕ ꯀꯥꯞꯄ ꯊꯤꯟꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯝꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯑꯍꯜꯈꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯍꯧꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯕ ꯂꯥꯟꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯌꯦꯁꯨ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯔꯅꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯍꯧꯏꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯏꯃꯥ 이마네 너희기 란게 짱데 란 아두디 레박 아마가 속나다나 문나다나 아돔 레이라바니 아두가네 란 아시다 이마나 탕 빠이라가 야우도바 나떼 이마기 란디 하우직 막 깐나 속나리바니
aduna leibaki lan ka engonda changdi karino ima na ngangi wasingdubo natraga ima sina arubadagi wakhal choirabo tamina leyu taning di he adudi hayo ima na mathong maram amata khangda khai imungdagi hendoktana narakli basi kayam kuire tha ani ahum mari manga surabo kaidi noima chahi ama helabani ne aidi ima sa sirani na maning inkol da ima phumnaba kom tawraga hanadagi thamlabani ne ima kari haiba ima gi lemba ai phumnaba kom tawraga thamme haiba he yam thuna phumjilu ima kaisu tawdre ima siroi yam thuna phumjilu ko ai siroi ima na ba pharabani na hojikpudi nasana phumjingkhredo aidi ima sa mabuk phatmandabaduda layang lerege sigi sija khrsano na khalurabani aduda isina no hairambado isegi lemba ima luna to malem sida ima dagi henba karisu leitabani madugi isegi wahaiduna aini ima bu angba thakta layeng duna kanbani natradi ai hi sana pasidi hojikso masi langlendo yamna dinglidana sidi yaroi aduna masi asin nungsidana ba ai pambai ama tawdaba yade hai apangba nangna nabuk phabase phaida ko aduga ngasi aina asok thina matam koina asiba magumna na aduna leibagi maram se nasi aphabi sabi duna ni haibadi nang khanglamoy ni ha kari haibai ma isina di kari ge kamaina to nang di pangbani na kayam khangpoti thaja draga na ne achumba ngangba aseng bata tawba ima amai bi thoinu da hangu nasi do ai khoi khul mamang da uriba chinga sigi leisin bada yum phasaba masaraga nupa na ha kaudana mawa oidana leibado nang di khanglamoy aduna nasi do mabuk kanglaktana miron bi oidana nama thoinu gi manakta mamai khumlaga tumina lakpada aina phadana mayum phawba nabani maduda nasegi aronba oktaba mayamdo imana tawganu adui sarupudi yumda halao imana pangangang bu nangna karigi malom thamlibano la uyumda halasi nangna oktabi sum oiduna leirabadi napani pagi mai thampham leiraroi sagai gi mai su soplani la on hairubagi namada mana songsilaga khauri metuna hatke tawri bani ne maduda ima sirabadi nasegi aronba phattaba mayam se kanamata khanglaroina nasedu inthoklamlaga ne yumbu yorabadi haidana chelakhibani ne adugadi imadi yum yobaga kari mata wakhal takhidre imana sum khanbada nasena imada songsilaga khauri melakpaduda imagi khanausi matik ama tatlamdoba mali imana na haribado asengbani ko asengbani ne lemba nangbo natraga isa thajanaba namasiura hauji namasiuro adudi taksangdagi thanglauruso ima thillaga ne isana thajanaba ima haujik sibige yari de ima ado imana hariba yamna phajaba inkol amada phajaraba yum ama lei haibadumadi khulgi mi loina ure khangi aduga yum aduda masak mato phajabi nupi amasu lapna marak marakta uba phangi aduga yum aduda changobadi haujik phawa mi kanamtana ngamtri aduga ima maibi thoinuna laitin khuiramlaga yengbada laigi yumni mi phataba lai phataba changba ngamloi mabuk phataba wakhal singdaba misu yum aduda changba ngamloi hainasu ima amaibi thoinugi lai fawdu palle aduga imana huji hairiba wasigadi hai amaibi thoinubu kayam haiba amaibi no chinthibi mapunsida oida padaba lai fawduna ngangba wabo aduga lai bu lai repapta nungaina leibadubu karigi sida chingkhong sida yum saraga leigadarani nati lai sibu lai repapta leifam leitadana masin manau khatnaraga sida yum honglakadra haibani mi Harima asungba khangnaba ai jingyada leiriba laigi yumni hainariba mafam aduda chalaga yenguraki yengu aduga ne mogi konthongdu pairu launu ko imagi lemba thongal dagi ne kauraga yengu aduga ne nase ga onsinaraga wari amuk sanarunu ko nase do tatpa yamna haibani nangdi pangbani na nase na haiba wa amuk thajaraga imada khanaba hawba lakani si oradi pharidana isa lembadadi langlena kaisu phataba tawruiba adudi aisu kulle kaida langlengi maramda oida padaba wa mayam ama haizilaga langlen si phaja krabayum inkoldagi tanthok hangeba aduga mama sabi aina lawgeba kethabi wakhal nungaina khunda thoktuna semjin sajinba wari kaya ama langlengi maramda yum adugi matangda saba haurami
Somdana lemba mase langlena leiriba laigi yum adugi manakta laklami aduga thongal aduda leptuna wakhal khanjana na leptuna leiringaida yum adugi manungda mase langlengi makholga usek adugi khonjel ga taba phanglami ngaihak leiraga langlenna macha thawai adu pamduna sanaba adusu thongnauda urami imana hairibasidi achumbu oiriko adubu chapchabi wari ama khangjingaida isi oktabini haibadumadi ai haikroi aduna ai isigi konthong asibu hangduna isigi yumda hekta changlaki imungdagi usek aduna kanano aikhoi konthong hange tawriba nupa ase hangre ne adudi nupa ase phattaba lamhenba midi oiroi ida thongangda changlaliba nupa ase masa khangbra amukta yengune kari haiba aikhoi thongalda kana changlaiba none langlena thong hangduna yenglubadadi ida madi aigi ipanipa lembani isegi lemba nangdi matau karamna nasegi yumda laklibano lawo imungda sangsi isegi lemba masegi matau aduda mapi mara chenna iche ai lai iche uchek aduna mache phabanina mopani pasu yamna phaine aduga mama aduna yamna phatribaduna kamaina no itagi warido Maupani pase bisak pilingai dagi itana nungsina lawbirakpa sena jarakpa itagi manangal da chawri haibaduna oibadai adudi mazil mupagi wari amuk takigeda lembaga mase langlenga imungda phaminaduna wari kaya ama sanarami numidang wairamgi matamni somdana kethabina khungi yum changduna mi mayam ama khomduna langlengi yum tamna laknarami adubu asum aranba karino haiba pumna makhanglaba lembana masegi makhong soktuna khoiramladuna masegi manaktagi lemba amuk thokliklami aduga ching yoramdagi lambida mama nami mayam ama khomduna lakliba khulgi miyam aduga lembaga su thengnarami maduda khulgi miyam aduna lembada mama na hairiba wasingdo achumbara haina hanglami maduda lembana noktuna aigi khulgi halamal isil inaw singse onthokna chamjakreda adunabu mapunsida achumba afaba wa amate hek nganglaktribi aigi imana haiba wa thajaraga mayamase aigi ima chinthibigi matung inaduna laibaniko lemba nangna ngangliba wasingdu karino nangbu hek poklibi nama isibu nangna ngasidi khulle kai mayam mamangda ikaiba pirabako ima bu ikaiba khangbrane imana ikaiba khanglamlabadi ngasi aigi isedo ipana thambiramba isega mopani pa aiga yumdada kaya nungaina nungsina harau leminaramoidro aduga imabu ngasi fawba khulasi kari afaba thabak tawkrage migi mau masen khanahanba mane mamu phunahanba migi khodagi pochai huranba natana kethabi makok pairaga aidi loiredana lemba nangse aina hek pokjaba isani ko adumadi aidi uhaudre mina khangaudre adubu nasana wakhal tarakpadadi aisa isegi matambagda pamduna chak inbire isegi manangga da pobiduna aibu sumbire aibu afafata achum arangi lambi takpire ine aduna ima aisi imana hek pobiba masa oirabasu aranba phattaba imagide ai kidangda misang kaisu sangloiko aisa leima hai ngai khun he nasena pamduna isabu chak iliba poduna sumlibadudi imana naseda haibeini ne nangna kemta khangdabagi wani nasedo aina nungsidena minaigumna otkhairibani ne aduga mapana thambiramba yum inkhol lofamsingdo isa khaktagi ohenge tawbani ne nangna khangdabagi nasena nangse luna tawbai khaliro karigino khulgi mi singsin aingonda sukmana yengleisina as aigi wa soikreni aina haibadi nasedo mabung mapau yamna phai aduga ahal amana tumina layu nang mahing kok tabi maida jaga kabi sabthibi mingda kadi kethabi kaina hawdong manbi nang chahi chupa ama naduna leirubaduda aikhoi minungsi khitang ulubagi aikhoi bu nasanupagi mamangda apangbo ina uhaledana aduna nang ngasidi mayam asigi khupang amum di chaba tabani mayam law mamai sida khupang na amuk thasi law noi mayam sigi khupang amam aingonda tharabadi aidi iron bagi alu me khaiba malani ye amukta ibungak piyo ai lale
Kethabi khulgi mi sing aduda makhutloon aduna koi chen chen duna lale haizarami. Adubu khara amadi Kethabi maong matawduda hangkoiduna tinsisilamlaga chatnaki. Aduga khara amana Kethabi mamaida khupakna tharambasi yaurami. Aduna Kethabi chingya aduda makhong makhut changna tingthoklaga o khongkhai kaplami. Aduna nongma nongma sum hauki aduga leibak anigi lansu wari sanaba yadana tapna tapna henkatnari. Aduna tha kharagi matungdadi leibaki machi marumda leibaki tainaba sarukta khunda aduna leiriba khul macha macha kaya ama yeknabagi lanmi singna hatba phaba yum mai thaba tawduna tapna tapna changsilai. Aduna leibaki ningthauna leibak asigi khungang khungangda lanmi thaduna nupa napi khaktana lan tambibasu tawrami. Adubu chahi amagi matungdadi ikhang khangaudana yeknabagi yamlaba lanmi sing adu leibak asida lan khangtau toksilaktuna leibak asigi yamlaba yum mai thaba hatba tawrami. Aduna leibak asigi miyam akibana maning mamang khangdan lanjenarami. Aduga nupa naha kaya amana lanmi oiduna magi khul kannaba khulgi mi sing kannaba hotnarami. Masida lembasu thauna phana makuta thangsang paiduna yeknabagi lanmi singa lan thengnaba yaurami. Adubu yeknabagi lanmi singna mapangal kanba lanmi yamba henbana leibak asigi tangkhai amadi khudum chansinkiduna konong tamna changsilakpa haurami. Aduga yeknabagi yamlaba lanmi kharadi langlengi khul tamna changsilaktuna yummai thabasu au mi hatbasu haurakpadagi langlena magi mata usek aduda paujel piduna khulgi miyam pumba magi manakta laknanaba hairami. Aduna khulgi miyam adu langlengi manakta loina chelaktuna suleirami. Adubu ngasidi miyam ada langlengi inkhonda changlakpa matamda masada akiba awaba chaina amata phangalamde. Adubu yeknabagi lanmi mayam aduna langlengi yum inkhol adu ikoi sinduna thamlaba matung mayam dugi lusingliba yeknabagi lanmi aduna yamna usit thawaidana. Ai khoina hata nungaina ba khaina masigi inkhol asida moi mayam asi pulap hekta tasillaga leiribani ne. Lanmi amana amu ado yamba masigi yum asi madi mai thagumsi yamna phajai yamna su rasi lei. Lanmi khara amana amu asengbane ai khoina leibak asigi yum kaya mai thaduna lakpasida masigi yum simuk phajaba hek ubada pamba phawba yum amatta thengnaraktri. Aduna hayeng leibak asibu ai khoina lokshillaba matungda masigi yum inkolsi ai khoigi ngakfam langfam oisi. Lanmi makok aduna hoi adudi moi mayam asi matau kramna hachi haibana amamam pharaga manga kaktuna hasi haibra natragana leirung ten mayam asi kapsinduna kumhaigumna hachi haibro. Lanmi mayam aduna pharaga amamam toin hasi yamba maduna yum inkolasi mosiloi. Maduna phagani adudi noi khara changsinduna pharaga puthurau aduga mga kaktuna swaida pulap paisilu horel mai thaba nungainaba. Lanmi mayam aduna sanariba wari sing adugu taraga langlen manakta mathwai hingnaba leiriba khulgi nupi angang mayamdu lai khuiramduna o khongna kaplami. Aduga langlen su machanupa thawai adubu chena konduna soraren laibu khuiramduna leirami. Adubu laigi usek aduga machanupa thawai gadudi akiba karisu phawdana lanmi sing adubu yengduna nokmi tawduna leirami. Phattaba lanmi sing adusu makuta thawraba thang amamam paiduna soraren laina langlengi damak pipiba inkhol aduda khunja singdu pharaga hatnaba sangsilai. Adubu langlengi konthong hekkan ge tawbaga lanmi sing ado yam thajadana akiba saina amaga loinana lauduna chenthoknarai. Aduga mi kukhara leimaida tharo maro onduna kaptuna khanglami. Madu ubada lanmi ataidusu thajadaduna langlengi inkhol changge tawrami. Moisu lanmi ataida phangkiba chaina dumak phanglami. Aduna lanmi amata langlengi inkhol da changduna khunja sing adu haba hatba ngamlamde. Aduna khunja sing adusu ahanbadadi lanmi sing adugi makutta thawai manglani haina kinarambadagi haujikti akiba khara phaduna langlenda oina onsinduna khuiramnaba yaurami. Aduga lanmi sing adusu anam kanduna khunja sing adu hataba yade langlengi yum inkhol adu laudaba yade haibagi matagumna lanmi achauba aduna masigi yum asidi ijam chamba yum natredana aduna khunja mayam asi inkhol asida yum asida loina chensinduna lotli boire natraga yum asigi mapu asibu lai shanaba mahai haiba mapurane. Oining boy ja kayam kuinai khoge khutagi nathwai sing adu hingba ngamriyo hai lanmi sha
changduna hatpa ngamdrabanina lirong ten payo aduga khunja singa sida onsinduna lepa leitana lirong ten singa du kapselu hai Lanmi mayam aduna hoi yamba khangani dana lirong ten si noigi mahi aduna thingba ngamra yeng hai iya iyamba karina tawriu mataw sibu lirong tel amata ingkhol asigi mapa hek yobaga soi loina mangkhrini iyamba ai su uine adudi ta do amuk langsilu hai iya ta su changdini sidi adudi moigi si kari mahaino lanmi sa mahum sem aduga langsilu hai maigi mamangda mahaidi lairaduna lai fawba kidana chelibani langsilu hai Lanmi sing aduna ish kari matawno yamba mayum singa sisu ingkhol yawba ngamdana loina mutkhrini yamba Lanmi sing aduna tawriba sing adu sum yenglamlaga laigi usik aduna Ita langlen khunja sing asi sum kihan khangandoi mahutta phattaba lanmi sing ase ai amukta tanthokse rukhige ita kumhai yengbiu ko he ita usik mi amatana kari mata tawba ngamdraba asibu usik nangna kaidawgadawribano lao yum asida leise yum asida leiriba makhai aikhoi kari mata aso apan nang loye Ita pakhat kanune nata se isam tamba usik amagumna khanganune adugi sarukpudi akiba leitana kumhai yengsi haujikti yeknaba phattaba migi lan loire aduna yeknaba phattaba mi singse leibak asidagi amuk tankrasiko ngahan khai ipa sorarengi ayaba ngaibani haujikti ipa sorarengi ayaba phangle matamdu yaure aduna thabak haurage he Usik aduna paithoraktuna lanmi sing adugi mamangda masa khaptuna khongduna leirami madu ubada lanmi makok aduna kuri usik noi mitmang sida koi pai le iya mithai le masi usik se thang sina pat launa yanbu kuri usik no sinab amadagi ani dagi ahum dagi mari dagi manga mathang tawduna usik ngakta ngai khrini side Lanmi mayam aduna iyamba kain dorisibo aikhoi mayam asi apikpa usik mayam asina poisingkhrini iyamba karino usik singa siki mayam dagi is sidi maini ne moina kam thoreise ayo chai Usik mayam adugi maya dagi itha thajadana chawraba mairi kallaba mai mayam ama kam thoraktuna Lanmi mayam adugi masa pumba mai thaduna talami Lanmi mayam adusu masa pumna mai chaktuna sagon mathakta lauraga khara chena makhongna khara chena tawrami Mikup kharagi matungdadi lanmi mayam ada mai aduna tumna chaktuna ud onduna lanmi mayam adu loina mangkhirami aduga usek adu hanagi phibamda hanjilaktuna langlengi manakta amuk hanna pairaklami aduga khunja sing aduna usek adugi mamangda khutlona aduna khuiramduna harawba phongdoklami maikai amaromdana yeknabagi lanmi mayam amaga leibaki lanmi mayam amaga akanba maongda lan soknarami maduda langlengi mapani pa lembasu thauna phana lan adu yaurami adubu leibaki ningthau adudi lan yauramlaga soidana mai thiragani yeknabagi makhutta thawai manglani haiba kibadagi konongda chensinduna aronba surung amada sana lupa mayam ama pusinduna lotkhirami aduga lan asi ahing nungthil khaidana soknarakpaga lusing binaba ningthaumana mafam khangdana lotkibasina leibaki damak lan thengnariba miyam amadi lanmi sing asida akiba asonba ama oiduna lan asi yeknabagi makhutta yam thina mai thiba haibadu oirami adubu leibaki khanba Maraibakpu nungsijaba naha kharadi tunghanba leitana yeknabagi lanmi singa lan thengnarami maduda lembasu thauna phana yaurami adubo yeknabagi lanmi yamba amadi mapangal kanbana thauna phaba leibaki naha kharadu yeknabagi lanmi singna koisinduna thamkhirami somdana langlen langi paw asi tabada ningba kaiduna kappada nattana mawpani pa lembagi damak yamna kaplami langlena kapadu uraga machanupa thawaina Ima nang karigi kaplibano kapkanu Ima na kaplibasa ma malembagi natra adugi oirabadi ma malembado nachaloba chacharugi ima karino ichana haibadu po Ima gi itambak kumthaduna phasana sanaba phawba haitriba ichana lanphamda chatuna nangi mamugu lauruge hairibadu po Ima nungsibi nachadi imagi tampakta sanajaningduna oinajaningduna angang oina kezabagi wane lanphamgi matang yaurabadi ipa sorarengi thaujaldagi
Mapung mari pharaba akan manacha amani ni ima. Thajadraga yenguni ima nachabu. Wahai asi haina macha thawai adu jara jara launa wangkhatkiduna mapung mari pharaba akan macha nupa ama oirami. Madu ubada langlen punga ngakre. Aduba konadi usek aduna langlen bu themduna langlen su macha nupa asi laigi macha niko haiba wakhal taraktuna macha thawai gi makok nan thaduna manam nambiduna leibak asi kannaba magi mama lemba bu kanduna yumda puraknaba yathang pirami. Yathang adu phanglabada thawai ado mamagi makhong sokna khwiram lamlaga thawai lanfam tamna khonglei thuna chatkirami. Somdana yeknabana langoi chanduna thamkhraba lemba amadi atai thauna phaba naha sing adu phattaba yeknabagi ningthau aduna leiba sigi mathongna leiba maraiba nungsijaba lanmi asi moi khara khaksi khakta ngairaba malene nati moi sibu mi chamabu suribro lanmi amana iningthau chama surambani taraga manga amadi hatok sakre iningthau ihe kurigi hatpiribano ainadi mathongna lei maring jel khai aduna aigi lanmi oina nungaina leijanaba haina khallaga madu haiba yadabadagi hatpani iningthau adudi moidi yarabo aigi lanmi oyu haiba moisu yade iningthau moini hena anam kali aduga tu masigi nahasini hena anam kali karamba o masigi kai asoku manba naha asiro hai nangbu kari min kaugene nathwai lorum daisi naming hairamu hayeng leibaga si egi oiraba kanda thauna phaba nareibang na phurupun nungsijaba thauna phaba noigi lanfam asida nungda naming haktuna thambiramgene lembana he ningthau aikhoigi mingdi nang haktuna thamdrabasu adumak siba naidana aikhoigi mingdi lehoragani aduna sagol mathakta tonglaga petpa ngangduna leibagi sarukpadi sagol adudagi kumtharau aiga thauna phana lamba tawrula kana nangam yengasi natraga misol amagumna nangi lanmi singasida yathang piduna aikhoibu halula matam manghangano nakhut chaninge sida aikhoibu halau kanana khangani mikup amada nangi aningba apamba pumba swai mangkhiduna hauzik harauna nokliba minok adu mikap mirau kholda onkhibaso naha sigi wasi marau leine adudi thauna phaba naha nangi ahan bagi aiga nanga lanthengnabagi wa adumadi ai yaba ngamlaroi ani shubagi du oina ai tawbirage ko lamisha madam mangalanu moisi hatokroi hoi ningthau lanmi mayam aduna lembaga atai naha sing aduga hatlage matagum sinsilakbaga ikhang khangaudana langlen amadi soraren gi macha thawaidu karomdagi no haiba khangdana mathaktagi lembagi mamangda jamlauna chongthare madu ubada lanmi mayam du chap lepi aduga thawaina karaidagi no khangdaba sanglaba tumlaba ta ama makhuda tap launa pairuktuna lanmi mayam adu tamna laktana langlami maduda ta aduna lanmi mayam adu mathang thinduna tana duna yungduna hatlami maduda lanmi mayam adu makok mamai khangdana chenaringai thawaina makhuta thangsang ama amuk khangpai pairaduna lanmi mayam maraktuda sinsinkhraga yam khraba lanmi mayam adu tumna hatlami madu ubada phattaba ningthau adu makhut lonaduna kapaga mathwai kanbinaba thawaida haijarami nangbu kanano karaidagi lapano aigi punsida sugumba angakpa thaudok amattasu thengnaraktri hayo nang kanano nang laina mira thawaina aigi mama na mikup kharagi mamangda haikibado nang kaurabo matam manghangano tamma ngamanati mikup amada nakhau pongna nogliba maithongdu mikup mirau kholda onkibasu yai haina adusu nang tahobra ado ai lale aigi thawai tadi amukta kanbiyune ai thanta oirasu ireibakta hanjakhrage ai bo amukta kanbiyo adugi matang adumadi aigi mama lebada sinazaraki mama masigi ningthausi kari tausi haibano haibadu maman amuk tawrula aduga imagi manakta ai mama puraga thuna amuk hankige mama lembani ne nasana kaujariba se mama ha ain haiba hoini mama la oni khara thuna imado mama gi khanbada kaptuna yumda le hauribani haujikti masa aigi su yawna imado hena kaplamani
Mana hariba wase kona hanglake. Hawjikidi ningthau asi hana amukta hakhigeda. ꯂꯦꯝꯕ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯂꯧꯔꯒ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯛꯊꯠꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯊꯋꯥꯏꯗ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ. ꯊꯋꯥꯏꯅꯁꯨ ꯃꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯦꯝꯕꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯝꯂꯛꯅ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ ꯅꯍꯥ ꯈꯔꯗꯨꯗ ꯂꯥꯟ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯄꯤꯅꯕ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯝꯕꯒ ꯊꯋꯥꯏꯒ ꯃꯃꯥ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯊꯋꯥꯏꯒ ꯃꯧꯄꯥꯅꯤꯄꯥ ꯂꯦꯝꯕꯒꯅ ꯂꯥꯟ ꯉꯝꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯝꯃꯤ. ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯟ ꯉꯝꯃꯦ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯣꯠꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥ ꯍꯤꯒꯠꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯍꯧꯔꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯥꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯟ ꯉꯝꯕ ꯁꯥꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯔꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯅꯨꯡꯅ ꯂꯩꯇꯨꯝꯅ ꯊꯣꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯠꯄ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯃꯥꯏ ꯂꯩꯔꯒ ꯆꯦꯟꯈꯤꯗꯕ ꯂꯦꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯝꯕꯕꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯇꯩ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯍꯥꯞꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯝꯗꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯊꯤꯔꯛꯄꯗ ꯊꯋꯥꯏꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯇꯝꯕꯥꯛꯇ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯦꯝꯕ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅꯁꯨ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯦꯝꯒꯠꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯨꯔꯕ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯥꯏꯔꯩꯄꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯋꯥ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯃꯟꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯥꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯗꯨꯅ ꯊꯥꯒꯠꯄꯤꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯕꯨ ꯂꯛꯅꯕꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯆꯩꯕꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯊꯋꯥꯏꯒꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯂꯥꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯤꯡꯖꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯁꯨ ꯂꯥꯌꯥꯝꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ.